Ri sajeroning hasil seseleh sane sampun kawedar, mangda kadadosang tetimbang antuk medalang kawijakan majeng krama taler prasida ngasilang jinah. Parindikan puniki kabaosang olih Rektor Unud Anak Agung Raka Sudewi. Rektor Universitas Udayana Anak Agung Raka Sudewi nyobiahang ring sajeroning asil seseleh karasayang dahat mawiguna yening prasida nabdabin pamargi antuk ngarepin pikobet saking krama. Kawentenan seseleh inucap kaaptiang mangda kahilirisasi taler kamargiang olih krama sane majanten sida mawiguna antuk ngasilang jinah wiadin kahanan ekonomis. Ya, jadi penelitian-penelitian memang harus dihilirisasi, kemudian diaplikasikan oleh masyarakat, bahkan mempunyai dampak nilai ekonomi untuk mensejahterakannya. Memang ada beberapa hasil penelitian yang sudah diaplikasikan, misalnya seperti produk-produk yang dihasilkan oleh farmasi, ya, kedokteran juga, dan juga pertanian, peternakan, ya, teknik juga. Kawewehin kantos mangkin sampun wenten makatah asil seseleh sane sampun sida kamargiang ring lapangan, minakadi ring kawentenan produk asil saking sektor farmasi, kesehatan, pertanian, peternakan, miwah teknik. Agus Sudiatmika, Bali TV.